Hujan deras dan angin kencang pada Selasa tanggal 21 September tahun 2021 sore menyebabkan atap ruko di kawasan Mampang, Jalan Raya Sawangan, Kota Depok terbang dan ambruk ke jalan. Asnawi, warga Mampang, mengatakan kejadian itu terjadi sekira pukul 17 waktu Indonesia Barat. Menurut dia, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena jalan lagi kosong. Tadi gimana sih kronologisnya kejadian ini, terangkatnya atap ruko ini terus dia jatuh ke jalan? Ya, pas waktu kejadian itu pas anginnya kencang banget dari arah ke selatan ke utara itu. Tadi jam berapa ini kejadiannya? Kejadian sekitaran jam 5 Pas lagi hujan deras ya? pas waktu hujan deras. Tadi di jalanan ada ini nggak? Ada orang nggak yang lagi lewat? Nggak ada pas lagi sepi ya? Hujannya itu sepi. Berarti tadi tidak ada korban gitu ya? Nggak ada korban. Nah ini anginnya memang tadi kencang banget. Ya kencang banget, putar banget. Terus ini dari ruko yang sebelah sini ya? Iya. Ruko apa sih namanya nih bang? Ruko taksir. Apa? Toko pengajian. Ruko pengajian itu. Oh, toko pengajian. Oh, jual alat-alat untuk pengajian. Pantauan wartakotalive.com, kejadian ini membuat jalan raya Sawangan macet parah. Kendaraan roda 4 tidak bisa melewati lokasi kejadian sehingga harus mencari jalan alternatif. Hanya kendaraan roda 2 yang bisa lewat, itu pun harus bergantian karena tumpukan material baja ringan hanya menyisakan celah sempit untuk dilewati pengguna jalan.